í heimsókn. Já, þakka þér fyrir. Það svolítið síðan við höfum sést. Já, ég var einmitt að rifja upp þegar ég var að undirbúa þáttinn. Hérna, var þetta ekki... Hvað þetta var í... Þegar Ísland í dag var hann í turnhúsinu upp á höfða. Já. Komstu tvisvar í viðtaldið minn hann strax eftir... Já, ég man eftir því, sko. Það fór maður í lyftinu þannig upp á efstu höfði. En það nú orðið svolítið síðan og fyrirtækið löngu flutt og flytja oft. Þessum stað. Og flytja oft. En hérna, en ég var einmitt að rifja upp, sko. Þetta var hérna rosalega skrítin tími einmitt þegar að hérna, hérna strax eftir hrunið, þegar ég man að ég tók viðtal við held ég sama dag og alþjóða gjaldeyrissjóðurinn komingað. Já. Er eitthvað núna, sko, ef maður hugsa bara svona þegar að ríkið sest og tími liðin, sérði þetta tímabil í öðru ljósi núna en þá? Já, maður gerir það nú alltaf ánveitanlega og hérna átta sér betur á ýmsu sem gerðist. Eitt af gæfu sporunum sem við stigum var nú að fá alþjóða gjaldeyrissjóðinn til liðs við okkur. Mm-hmm. Og þeir komu þarna í október og ég átti sjálfur mjög góð samtöl við þá menn og einhverjum Paul Thompson sem var yfir sendinefndinni, hann nú Dani og er enda ný hættur hjá gjaldeyrissjóðnum. Ég rakst nú á hann út í Washington og þeir var þann að vinna en við sem sagt og ég blandaði mig sjálfur í samningu þessar yfirlýsingar sem var gefin út og upp úr þessu varð mjög farsælt samstarf og þó að því hafa nú verið hótað að segja því samstarfi upp þegar ef það kemur ný ríkisstjórn að þá hafði nú stjórnin sem kom á eftir vita á því að halda þessu samstarf áfram og það er almennt viðurkennt að það hefur heppnast mjög vel og þykir að mörgu leiti til fyrirmyndar. En það sem að mér fann svo áhugavert sko sem var kannski ekki rými til að tala í fjölmiðlunum á þeim tíma af því það var náttla þjóðin var bara í losti og hérna þetta voru svo stórir atburðir og atburðar og svo hröð. Ég einhvern veginn kannski var það því ég var sjálfur hérna búinn að vera að glíma við mikinn kvíða þarna undan og ég sá ykkur sko þig og Ingibjörgu ég var að svona pæla í manneskjunum bara hvernig er að vera undir þessu stjarnfræðilega álagi. Og þurfa að taka ákvarðanir svona hratt, sko. Já, það er ekkit þægilegt og ekkit sérstaklega auðvelt heldur. Nei, ég hugsa, sko, þú veist, það er einhvern veginn, þetta var svona svolítið þannig stað að það var ekki hægt að gera allt rétt á þessum tímabúti. En ég er nú mjónaði með það að mér tókst að halda rón minni allan þennan tíma og reyna að hugsa rjók rétt. Því miður var nú Ingibjörg veik, alvarlega veik þannum tíma, sérstaklega í byrjun þess að máls þarna frá mánuðamótin september, október og svo aftur í janúar þannig að það auðvitað skipti heilmiklu máli að hún skildi ekki vera sjálf með í þeim ákvörðum sem þá voru í gangi. En hvað gerður til að þú segist að vera með skýran haus? Hvað gerður, þú veist, eins og svona tímabundum, er þá mikilvægt að hreyfa sig? Ég gerði tvennt. Ég neitaði mér algjörlega allt áfengi, reyndar var það nú næstu heilt ár, frá því september þarna og 2008, bragðaði ekki dropa áfengi. Ekki að það hafi verið vandamál, en ég bara ákvaða að það myndi ekki hjálpa mér. Og í öðru lagi þá var ég mjög duglugur í ræktinni, var mættur snemma á mótnana í líkansrækt og var þess að komin sprækur í vinnuna svona tildurlega snemma og það hjálpaði heilmikið líka. Þetta tvennt held ég hafi svona hjálpað mér persónulega í þessum aðstæðum. Og svo var maður náttúrulega bjómaður að mikillir reynslu. Ég hafði náttúrulega verið alþingismaður í 22 ár þegar ég hætti og þar að vera á þegar í 11 ár og það voru alltaf að koma upp einhver mál, einhver óvænt mál þó það væri ekkit í beint í líkingu við þetta. Þannig að maður var ekki algjör nýgræðingur í þessu. En hvernig var þarna voru samfélagsmiðlar svona frekar nýlega komni? Já. Þarna Facebook hafi var svona ríðisett rúmsandum 2007. Ég held að Facebook hafi byrjað fyrst 2004 og var ekkit komið á skrið, mér skoðst ekki hérna á Íslandi fyrir þetta leiti kannski, en ég varð ósköp lítið var við þessa samfélagsmiðla. Þú náður að halda þig frá því? Já, ég gerði það. Ég var ekkit á Facebook fyrir bara árið 2015 held ég. Okay. Og hérna og er ekki mjög virkur þar, seti aldrei neitt inn en svona skoða það sem aðrir seti inn
En þeir voru, trubluðu mig ekki á þessum tíma, eða mjög lítið. Eins og það voru náttúrulega þessir hefbundu fjölmiðlar þetta í allt öðru standi heldur en núna. Þetta hefur alveg gjörbreyst á þessum tíma. Að hvað leiti? Já, bara hérna, samfélagsmiðlarnir eru búnir að hasla sér svo stóran völl inn á þessu sviði. Þeir eru ekki bara í að miðla skoðunum fólks og fréttum heldur eru líka búnir að hertaka stórun hluta auglýsingamarkaðinn sem að hefbundi fjölmiðlar þurfa sem mjög á að halda. Mm-hmm. Og þetta er mikið umhugsunarefni, sérstaklega hvernig þessi risastóru erlendu aðilar geta komið hér inn á markaðinn og sótt þetta auglýsingafé og án þess að taka þátt í skottum og skildum sem að eru þurfa að standa skil á. Finnst þetta þó? Þetta held ég að mönnum sé nú ljóst sko hérna og það verið að reyna vinni í þessu, taka á þessu en það er líka ljóst að ef þú ert auglýsandi sem til dæmis þú sért að gefa út bók þá er svoleiðis margfalt ódýrara að koma henni á framfæri í gegnum auglýsingar og samfélagsmiðlum heldur en nú ætlar að kaupa auglýsingar í venjulegum dagblöðum þessum tveimur sem eftir eru hér. Já, bara ekki þetta að bera þetta saman. Það er ekki þetta að bera það saman og þú nærð til fólks sennilega miklu fleiri á miklu skemmri tíma í gegnum þessa miðla. Þannig að þetta er algjörlega nýr öruleiki og þetta var ekkit sko, maður pældi ekki mikið í þessu þarna, meðan ég verið í stjórnmálum. En hvað, sko, maður hugsar oft það einmitt að vera í þessum stöðum, að vera stjórnmálamaður eða þingmaður, tala nú gjumur stórið ráðherra og tala nú gjumur stórið forsætisráðherra. Hversu mikilvægt það að fólk ná að halda sig frá sko, að því ef þú ætlar að vera í skýr í haustunum til að taka ákvarðanir, þá náttúrulega hefur það áhrif á því ef þú ert að vesennast inn á þessum miðlum eða, þú veist, auðvitað Þið eru bara manneskjur eins og við og það hefur áhrif á mann þegar maður er að sjá að það er verið að skrifa eitthvað mann og maður fyrir kannski að hugsa býtu, er allir að sjá það þannig að ég sé bara í ykkur tómu rugliðið með eitthvað. Já, ég gerir ráð fyrir því. Þetta snertir mig ekki í dag því að ég er hættur. Ég veit að ég er að tala svona. En ég veit alveg að hvað þú ert að fara og ég get alveg ímyndað mér að þetta trubli fólk ef það er á annað borð að eyða tíma sinni með þetta. En ég held að það sé nú líkilega atriði fyrir fólk sem í svona störfum, bæði í stjórnmálum og í fyrirtækjarekstri og svona að eyða ekki miklum tími í þetta. Mm-hmm. Og en þetta veit maður það nú orðið að stjórnmálamenn, ég tók nú eftir því sérstaklega þegar ég var í Bandaríkjunum, eru með sérstakt fólk sem að sér þessa samfélagsmiðla og ég held að sé nú orðið þannig líka hér. Alveg örugglega. Og hjá fólki sem hefur lítinn tíma sjálft til þess að þetta fólk er sem sagt þarna til að vakta þessa fjölmiðla en líka til að setja inn sko upplýsingar eða skilaboð eða leiðréttingar eða hvað það nú er. En sem betur fer var þetta nú ekki orðið svona þegar ég var í þessu. Nei. En hérna manni finnst kannski á undanförnum árum, þá hefur ekkit mikið svona heyrst frá þér, þú hefur ekki mikið verið í viðtölum eða fjölmiðlum, er það meðvitað hjá þér eða? Ég hef náttúrulega, sem sagt, er hættur í opinberu lífi og tel mig ekki hafa neina skildur til þess að koma í viðtöl og svona eins og maður hafði hérna á árum áður. Ég kom stundum í viðtöl þegar ég var sendiherra vegna þess að það var hluti af starfinu, maður þurfti að svara spurningum og veita upplýsingar bæði innlendum og bandarískum fjölmiðlum. En eftir ég kom í Alþjóðabankan sem var strax á eftir að þá var maður eiginlega settur í hálfgert svona frétta bann. Það var eiginlega ekki ætlast til þess að menn í mínum störfum sem væru þarna stjórnarmenn í bankanum væri að tala við fjölmiðlana nema þá með sérstöku leyfi. Mm-hmm. og það hentaði mér bara ágætlega að taka mér algjör að hvíld frá því. Og en þegar þú segir sko að þér ber ekki lengur skilda til þess, en síðan eru margir sko gamli stjórnmálamenn sem þó þeim ber engin skilda til þess, þá hafa þið bara svo gaman að já, ég veit það sko, en ég er að tala að maður hefur ekki skildu til þess að svara fyrir eitt eða neitt sko eða koma og vera með sjóna með allt sem er að gerast í samfélaginu. Langar þið ekki til þess? Ég verð nú að segja að það kemur stöku sinni fyrir. Hvað er það helst? En það er samt ekki þannig að ég get ekki látið það á móti mér sko.
Sko, ég, eftir að við fluttum heim Inga Jóna fyrir rúma ári síðan frá Bandaríkjunum þegar að þessi tímabil mínu hérna í Alþjóðabankanum lauk að þá höfum við nú eiginlega bara verið í því svona að kynnast börnum og barnaböndum upp á nýtt. Ja. Við erum með stóra fjölskyldu sem veitir okkur mikla ánægju við samtals 5 börn mín, hennar og okkar og fullt af barnaböndum og ýmsum aldri og í COVID þegar við vorum í Washington þá var náttúrulega mjög lítið samskipti að vísu gátu við komið hérna jólin en öll þau ár sem að ég var sendið er að þessi 4.5 ára þá vorum við alltaf úti jólin en að vísu á móti fengum við börnin og fjölskyldurnar í heimsókn þá var það allt í góðu lagi það var ekkert COVID ástand þá En við höfum sem sagt bara verið í því að svona koma okkur fyrir og heilsa upp á gamla og nýja kunningja. Það eru þetta þannig að þegar maður eru unni með gríðilega mörgu fólki í gegnum árin eins og við reyndar bæði, en kannski sérstaklega ég, þá vill að verða svolítið tilviljanakennt hverja maður hittir og hverja maður umgengst og svona, þó maður auðvitað reyni að rækta gamla vinskapa, þá er það ekki alltaf möguleiki. Hvernig var, að því að nefnir COVID og þú búin að búa í Bandaríkjunum allir sár, einhvern veginn hafði maður á tilfinningunni sko utanfrá að fyrst þegar Trump var kosinn forseti og síðan ennþá meira þegar COVID kom, bara polariseringin í Bandaríkjunum væri orðin alveg gigantísk. Já, hún hrikaleg því miður. Sko, ég átti heim í Bandaríkjunum fyrir 50 árum síðan, þegar ég var stúdent. Ég fór beint eftir stúdentspróf í Bandaríkjana og vegna þess að ég fekk góðan námstyrk og ég var í 6 ár í 3 mismunandi skólum og hérna fylgdist auðvitað vel með stjórnmálum að því ég var nú strax áhuga samur þau og hef gert síðan og reyndar að við gert það fyrir þennan tíma en þetta ástand polarisering sem kölluð eða pólun hún miklu meira áberandi núna heldur en hún var þá. Já, var það ekki? Verð ég að segja. Og miklu alvarlegri finnst mér. Þetta ekki eðlilegt ástand. Þetta getur orðið hættulegt ástand ef að þetta heldur áfram að þróast í þessa átt. Og ég verð að segja það að þá ég hefði nú alltaf litið á mig í gegnum árin sem republikana svona í bandarísku samhengi að þá bara nýttist ég til að hætta að vera það þegar að Trump kom til skjalana og náði undirtökunum og í republikanaflokknum og það hefur alveg farið mjög í taugarnar á manni að sjá hvernig ýmsir góðir menn stjórnmálamenn og konur innan republikanaflokksins hafa algjörlega beygt sig undir hans ægiveld má segja og það er einhver líkar en að þetta fólk sko telji sína pólitísku tilveru algjörlega undir honum komna það má vera að þetta sé að breytast núna því að frambjóðundur á hans vegum náðu ekkit sérstaklega góðum árangri núna í þingkostningunum í nóvember og ríkisstjórakostningum og svo framvegis en bara þetta ástand er mjög slæmt og það var alltaf þannig til dæmis í utanríkismálum að menn stóðu saman flokkarnir tveir republikanar og demókratar og það sem kallað var bipartisan foreign policy eða utanríkisstefna sem naut stuðnings beggja flokka en þetta breyttist og er náttúrulega mjög slæmt því að maður vill auðvitað hafa vist samhengi í hlutónum, hvort sem það eru sko, kemur nýr forseti ekki, afstæðan til grundvallar mála finnst manni þarf ekki að breyta svo mikið þó svo að það komin í ríkist og þetta er alveg eins og með í öðrum löndum tökum bara afstæðuna til Atlantshafsbandalagsins, það hefur aldrei skipt neinu máli í raun og veru á Norðurlöndum, í þeim löndum sem hafa verið í NATO, þar að segja Noregi og Danmörku, hvort að þeir hægri sinnu stjórn eða vinstri sinnu stjórn það hafa allir verið á sömu skoðun þetta atriði. Og þannig var það líka lengst af í Bandaríkjunum þangað til að Trump kom. En ef maður segir að hann hafi kannski á einhvern nátt kveikt á eða svona hann
svona, hann var það svona harkalegur í framkomu og notaði þannig orð og einhvern veginn hann jók svolítið reiðina sem hefur þá færst yfir á hinn vanginn líka maður að lesa það sko vitlaust þegar maður segir að þetta sé líka svolítið að færast til Evrópu og einhvern veginn að þetta sé að verða sko ég veit ekki hvort að það sé miskilningur saman en mér finnst eins og við höfum verið betri að vera ósammála þarna fyrir einhverju síðan sko. Já, ég held að það sé ágætlega orðið komist og kannski spila samfélagsmiðlarnir inn í þetta Trump var náttúrulega snillingur í að notfæra sér þá með sinn Twitter-reikning, ég var nú áskrifandi á honum og fekk daglegar sendingar reyndar hitti hann einu sinni Trump og það var auðvitað gaman og hann hafði nú ymslegt fallegt að segja um Ísland sko Var það þegar varst forsætisráðherra? Nei, það var með ég var sendiherra sko. Já. Og var hann þá orðinn? Já, var nokkrum dögum áður en hann tók við sko. Það var í sérstöku samkvæmi þar sem að var verið að halda upp á það hann væri að taka við sko. En svo var ég staddur náttúrulega við ég var viðstaddur innsetningaratöfnuna líka þarna í 20. janúar 2017. Hvernig upplifðirðu spjallaðir eitthvað við hvernig upplifðir hann sem manneskja því maður hugsar stundum sko hann allt öðruvísi, var þetta leið til þess að verða forseti eða hann bara svona? Það búið erfitt að segja til það. Ég held hann sé ruddi svona í gerðinni sko og ég held hann sé mjög ófyrir leittin í flestu sem hann tekur sig fyrir endur í viðskiptum, samskiptum við fólk almennt. Held hann hafi ekki mikil svona það sem kallaði lojaldi eða hotlustu gagnvart einstaklingum. Kipi sér ekkit upp við það að fórna fólki en aðalega fannst mér hann nú bara ömulugur því að hann vissi ekki neitt hvað hann var að gera en og hafði ekkit vit á þessum hlutum sem hann var að glíma við En finnst þér eftir öll þessi ár í Bandaríkjunum þegar að þið ákveðið að koma aftur heim fannst þér ástandið í Bandaríkjunum vera orðið þannig að einmitt þú nefndir orðið hættulegt á þann að því maður er stundum þegar maður horfir út úr fjarlægð þá hugsa maður bara hvað að gerast í Bandaríkjunum Já, ég vil nú ekki gera mikið úr þessu að ég hef notað þetta orð en ég gerði það ásettur á því. Við vorum í borginni og fylgdust með þegar að óverðirnar voru og ólætin þannig í júní 2020 þegar að hann labbaði út úr Hvítahúsinu og yfir að kirkjunni sem er hinum megin við Lafayette torgið sem er þarna beint fyrir framan. Hvítahúsið og það var ömulegt augnablik fannst mér og margir þeir sem voru með honum hafa síðar viðurkennt að þeir hafi hlupið alvarlega á sig með að fara þessa ferð með honum og þar beitti lögreglan þetta óblíðum aðferðum gagnvart fólki sem var að mótmæla þetta skaut manni auðvitað pínu skelki bringu að sjá þetta og vera svona nálægt þessu Bankin er náttúrulega bara alveg rétt hjá Hvítahúsinu og við bjuggum það líka rétt hjá eftir að ég byrjaði að vinna í Alþjóðabankanum og sem sagt við fluttum út úr sendiherrabústan. Þannig að en auðvitað verður maður að gera sér grein fyrir því að Bandaríkin eru risastórt samfélag samsett úr mjög mörgum ólíkum bútum og það verður aldrei samstaða það um alla hluti eða samstaða það svo margir ólíkir hagsmunir margskonar ólíkir hagsmunir sem að takast á og eins og komum fram í forsetakosningunum 2016 sem að Trump tókst að vinna þó hann hefði minni hluta atkvæða þá naut hann fylgis í því sem að Bandaríkjamenn kalla flyover country það sem að ef þú flýgur frá austurströndinni til vesturströndarinnar þá ferði yfir öll þessi ríki í miðjunni það sem er alltaf öðruvísi efnahars starfsemi og mikil landbúnaður og svo framvegis þannig að það er varskonar skipting þetta gengur þvers og kruss í gegnum samfélagi en ég man ekki eftir svona ástandi ég byrjaði að lesa mig til bandarísk stjórnmál og fylgjast með þeim þegar ég var úlingur sko fyrir tölvöld fyrir 1970 ég man reyndar eftir kosningunum 1960 ég man vel eftir kosningunum 64 og 8 og svo var ég staddur þarna næstu árin og eftir
þegar það voru kosningar. 78 byrði það Nixon? Jú, Nixon, þegar Nixon sigraði Humphrey. Hérna, mér langaði að skipta aðeins takt. Já. Nú ertu komin til Íslands, nú var að koma bók landsdómsmálið. Já. Það eins og svolítið eins og þú veist með hrunið, með mörg önnum mál að það oft, sko, ég farin að sjá það svolítið þannig, það svolítið oft erfitt að ræða mál á meðan ákveðin tíðarandir í gangi. Jó. Svo sest ríkið, þá kannski hægt að horfa á þetta svolítið hlutlust, en á meðan það ákveðin tíðarandir í gangi, þá þetta svo tilfinningalegt. Hvaða augum sér þú þetta mál, sko, sumir sjá þetta þannig að þú hefur bara verið það hefur bara verið komið virkilega illa fram við og það hefur verið bara eins og sagt er stundum bara átt að henda þér undir lestina til þess einhvern veginn sefa mannskapin Já, það ég held að það sé ekki út í hött að sumir hefur hugsað þetta þannig og Hannes Gissurason sem var nú að skrifa þessa bók færi nú ágætt rök fyrir þessari skoðun og hefur unnið mjög gott verk með þessari bók, finnst mér, mjög þarft verk dregið saman aðdragandana hruninu dregið saman það sem gerðist í kjálfarið varðandi rannsókn nefnd Alþingis og síðan störf þingmanna nefndar sem að lagði fram tilögum ákæra fjóra fyrirvandi ráðherra og síðan tekur sem sagt dómsmáli við og hann rekur þetta allt mjög skilmerkilega ég verði auðvitað að taka það fram að þetta er hans rannsókn og hans bók og ég ekki endilega sammála öllu sem þarna kemur fram en ég tel samt að á heildina lítið sé þetta afar gott og þarft verk og hann hefur lagt í þetta óskaplega mikla vinnu það liggur við að hver einasta setning sé dokumenteru, þar að segja það eru tilvísanir og hver einstu blaðsöðu næstum því allt sem sagt er hann og við talað við ógrinni manna líka í kringu þetta þannig að mér finnst það hafa verið þarft og gott verk hjá honum En þegar þetta mál kemur fyrst upp í þeim tíðaranda sem var skildir þú á einhvern hátt eða hugsaður strax að þetta væri ósengjum? Já, mér dætti þetta aldrei í hug sko að nokkrum manni dytti í hug að ætla gera glæpamenn úr fjórum fyrirvöndir ráðherrum sem sátti í ríkisstjórn á þessum tíma og voru allir að reyna að gera sitt besta. Sko, ég dreg ekki tjöður yfir það að eflaust hefur okkur orðið á mistök og mér þá sérstaklega að því að það endaði með því að ég einn var ákærður. En að gera mistök á erfiðum tímum, hvort sem þau eru stóru eða smá, er ekki það sama og að fremja refsiverðan eða glæpsamlegan verknað og sem varða refsingu. En það var þá nú þannig í þessu máli að það fannst ekki slíkt. Það var farið í gegnum alla hluti, alla mína tölvupósta og allt og það kom ekki upp úr kafinu, engin svona sem kölluður í það sem kallaður í Bandaríkjunum smoking gun sem sannar glæpin sko. En hvað er sko nú er en hins vegar hérna var tínt til eitt smáatriði og dæmt fyrir það 9-6 í landsdómi eitt smáatriði sem hefði raun og verið ekkert með runið að gera og var þar túlkun manna á ákvæði í stjórnarskrá og það var síðan ákveðið að meiri hluta dómsins að refsa ekki fyrir þetta og að ríki skildi borga málskostnaðin þannig að þetta var þetta feigðarflan allt saman Nú hafa komið fram þingmenn frá þessum tíma og beðist opinberlega afsökunar Magnús Orri Schram, kannski sérstaklega Já, hann gerir það núna síðast, já og ég sagði það við hann ég mæti það við hann að gera þetta þó seint sé En það hafa margir ýmsir aðrir komið að máli við mig og gerðu það fljótlega þarna á eftir og ég hef sagt að við alla þá, menna það er lítið að marka þetta nefnir þið gerir þetta opinberlega. Og sá sem gekk nú myndarlegast fram í þessu og var fyrstur var Ögmundur Jónasson sem skrifaði greinar í bæði Morgunblaðið og Fréttablaðið og sem er alltaf gamall kunningi minn og ágætur vinur frá fornu fari. Og þannig að menna, hann, ég held að hann sagði einlegur í því, hann hafa alveg séð mikið eftir þessu og samar að segja ýmsa aðra sem að hafa tjá sig eins og ég sé þetta þá hugsa ég með þetta sem þú ert að segja sko, eitt er fólk sem var
ósátt við eitthvað í eitthvað störfum og fannst þið að það átt að taka aðrar ákvarðanir en það rosalegur munur á því og refsiverðu athæfi Nákvæmlega og þá hugsa maður sko fyrir þá sem að voru kannski hinum megin við línuna í stjórnmálum ég hugsa séu mjög margir sem að hugsi sko ef þeir seta sig í eitthvað spor af því ég tók viðtöl við ykkur öll á þessum tíma og ég gat ekkert komist að annarri niðurstöðu þeir voru öll að reyna að gera eitthvað besta sko. Ég bara neita að trúa öðru en þá einhvern veginn út af þessari polariseringu að þá sé erfitt einhvern veginn að játa að þú hafir hérna því þá sért einhvern veginn að leggja blessun þína yfir andstæðingin og eitthvað svoleiðis það ekki líka hluta þessu? Sko, ég held að það skapaðist auðvitað þarna alveg sérstætt andrúmsloft og eftir kostningarnar 2009 þannig í apríl 2009 þá var komin inn og þing ákveðin hópur af fólki sem að taldi sig vera kosin inn til þess að hreinsa til eða ná í þá sem að voru taldir bera ábyrgð á hruninu á bankarhruninu en það sem að náttúrulega það sem að rannsóknarnefndin gerði hvað sem segja má störf hennar hún skellti skuldinni að stærstum hluta á bankamennina sjálfa á bankana sem og en Hannes bendir nú á að hún hafi ekki sem sagt hún hafi eiginlega sleppt alveg erlendum áhrifum og orsökum í þessu máli þetta var þetta ekki bara íslenskt bankarhrun þetta var alþjóðleg bankakreppa sem hafði mjög alvarlegar afleiðingar í víðum lönd og sum lönd eru nú ennþá ekki búin að bíta nálinni með þetta en það vantaði fyrirgreiðslu hérna á Íslandi sem að önnur lönd fengu til dæmis frá bandaríska seðlabankanum og það hefði munað öll löf að við hefðum fengið slíka fyrirgreiðslu en sko það er rétt sem hún segir það er eitt er að vera ósáttur við hvernig menn hafa tekið ákvarðanir eða hvað ákvarðanir hafa verið teknar annað að færa það í refsiverðan að búning og það hefur ekki tíðkast í stjórnmálum á Íslandi hvað svo sem menn hafa verið ósammála og að vissu leiti má segja að hafi gríð verið rofin hér með þessu máli það kom aldrei til greina held ég áður fyrir þó að það væri tekist mjög harkalega á og ýmislegt gengið nú á í stjórnmálum að alltaf færa ráðamenn fyrir landsdóm enda það nú þannig að ef maður talar þetta við útlendinga þeir eiga mjög erfitt með að skilja þetta mál og það ég hef verið stundum ég hef segið það í erlendum fjölmiðlum að nafninu mínu stillt upp við hliðina á þekktu fólki frá öðrum löndum sem hefur verið í forsvari fyrir í stjórnmálum en hefur gert sér sekt um að misnota aðstöðu sína í fjárhagslegum tilgangi. Mm-hmm. Það hafa auðvitað hefur miður margir gert og þá að fengi spurninguna eða heyrt spurninguna hvað stal hann miklu þessi hér sko, þú veist. Mm-hmm. Ég var fjármálaráðherra lengur flestir aðrir. Mm-hmm. 7.5 ár og ég meina ef ég hefði selst í ríkissjóðin til fjárhagslegs ávinnings þá hefði það verið tilefni til þess að höfða landsdómsmál. Hvernig er sko manneskjulega hliðin á þessu? Ég tók viðtal við Jón Ásgeir hérna fyrir hvað ætlis ekki svona 1.5 ár síðan og þá var það einhvern veginn þetta þú veist, svo hann var náttúrulega ríki var bara inn á gafli hjá honum í ég veit ekki hvað mörg ár, það var allt rannsak og endanum er hann saklaus að þessu öllu og hann lýsti því sko hvernig hann sagði sko ætla að hafa ekki svona 30% að heila starfseminni minni undanfarin áratug bara farið í þetta af því að ég held að fólk sko það alveg sama hvað þú ert ríkur eða annað að sko það að vera í svona ferli tekur gríðarlega á þetta hlýtur að vera erfitt fyrir þig bara þá var ég tala bara manneskjulegu hliðina Jú, það fóru góð 2 ára af ævi minni í þetta og svo var ég nú að framan af að glíma við vandamál því að þau fengi krabba minni í vélinda hérna og þurfti að fara gangi gegnum aðgerðir til að glíma við það sem betur fyrir lánaðist það allt sem var mjög vel og ég bara með hefnari mönnum hvað það var þar og þarf að geta að hugsa það lengur en auðvitað var þetta mjög dramatískt allt á þessum tíma þetta skildi allt gerast með þessum hætti og ég ákvað þá þegar ég fekk vitneskjum þessi veikindi
að draga mig út úr stjórnmálum. Ég varð að taka ákvörðun sem að var rétt fyrir sjálfa mig og mína fjölskyldu. Ég hefði geta frestað þessum aðgerðum en þá tók ég áhættun á því að á ennþá verri útkomu að því leiti til. Mm-hmm. Og ég gat bara ekki tekið þá slíka ákvörðun fyrir gagnvart mínu fjölskyldu. En verða menn sárir í svona stöðu þegar að það eru kannski einhverjir sem þú þekkir sem tóku þátt í þessari vegferð? Það var margt sem kom mér á óvart, ég verði að segja það, og allskyns aðilar þarna sem ég hefði ótt ágætt samstarfið og góðan kunnuskap við meðan á þessu stóð. En það fólk segir svo, já, ég, það skiptir engum máli, maðurinn hérna, braut af sér og eitthvað svona. En sko þetta var ekkit venjulegt sakamál. Svo varum alltaf allskeins brotalamir í þessari meðferð Alþingis. Það til dæmis bætt við ásökunum frá því sem að fram kemur í vanrækslu atriðum rannsóknarnefndar Alþingis. Rannsóknarnefndin taldi að það hefði verið þarna vanræksla ræða hjá mér og fleirum í nokkrum atriðum. Ég reyndar til að ég hefði rakið það allt saman í hérna því sem síðar kom fram og auðvitað fyrir dómnum enda var þeim atriðum ýmist vísa frá í landsdómi eða ég var sýknaður af þeim. En þingnefndin bætti við einu atriði bæði hjá mér og öðrum sem að voru til athugunar að þar að segja þessu atriði hafi ekki haldið ráðherraföndum mikilvæg stjórnarmálefni. Nú ef þeim fannst að það ætti að bæta þeirri ásökun við þá nú lágmark í siðuðu samfélagi þar sem að eðlileg sakamál og rannsókn fer fram að kalla á viðkomandi og yfirherran og spurja hann hvað viltu segja þetta, ertu sekur þetta aðtæfi? Mm-hmm. Þetta heitir sakamálarannsókn og er allstaðar í nútíma réttarfari tíðka. Þetta var ekki gert og þessi þingmannanefnd kallaði aldrei á mig. Hún bað mig að skrifa sér bréf til að snemma í málinu til að gera grein fyrir afstöðu minni til rannsóknarnefndar skýrslunar. En það var ekki umfram það, svo kemur bara þessi ákæra. Allt þetta var gjörsamlega fáránlegt og því miður þegar að við gerðum athugasemdi við þetta að þá var bara sagt, já, þú getur bara bætt úr þessu fyrir framan landsdóminu, getur bara fengið að koma þínu sjónarmiðum að þar og svo framvegis. Þannig að það var margt í þessu réttarfari þarna sem ég fannst alveg hörmulegt. Heldur að það hafi verið, heldur að tíðarandinn hafi haft ég veit ekki hvað það var, sko. Það, þingmennirnir hérna í nefndinni voru nú kannski misvel að sér lögfræði, en formaðurinn, Atli Gíslason, er auðvitað hæstarétta lögmaður og hafði verið sóknar í ýmsum málum. Ég taldi að hann hefði algjörlega brugðist í þessu máli. Og samir að segja um fleiri sem þarna voru. En hvað myndirðu segja, sko, að því mér finnst ekki standa á þér þegar þú sagðir áðan, sko, það, hérna, má vel vera og jafnvel líklegt að við höfum gert mistök og eins og þú þegar vorum að tala að því til dæmis maður er svo Donald Trump, það er svo eitt sem að tekur að hann myndi aldrei viðurkenna mistök í einu nýn einu. Hann gerir það ekki. Það er samar, sko, þegar þú horfir á þetta tímabil allt, hrunið og síðan, þú veist, því þetta er alveg tvær gjörólíkar umræður hvort að eitthvað gerði eitthvað refsivert eða hvort einhver horfir til bak og segir já, í baksýnispeglunni sé ég að þetta hefði kannski mátt vera öðruvísi. Er eitthvað sem þú horfir á núna og segir það smá eftirsjá eða eitthvað sem þú hefðir hérna, vilja gera öðruvísi? Ég vil nú ekki vera að nefna neinn slík atriði, sko. Ég varst ekki að það hefði ýmislegt mátt gera öðruvísi eða betur. Sérstaklega þegar maður veit nú hvernig atburðarásin var, sko. Mm-hmm. Og það nú eitt af því sem að Hannes er með þessari bók, hann lýsir hruninu sem svörtum svani. Það held engir menn að það væru til svartir svanir fyrir að Evrópubúar komust til Ástralíu. Mm-hmm. Þá sáu þeir svarta svani. Og þess vegna er svona þetta hugtak svartur svanu notað yfir atburði sem verða og enginn sá fyrir en öllum finnast þeir geta útskýrt eftir á. Nú hafa verið gerðin mitt bíómyndir þetta og svona. Ég tók viðtal við annað viðtal í held ég
maí 2007 við mig. Já. Og þá vorum við að ræða óveðurskýin sem voru á lofti. Þannig að hvar liggur línan á milli þess að ég held að þið voruð alveg meðvituð að það voru ákveðnir hlutir að gera sem bentu til þess að það væri slæmi hluti framöndan. En ertu síðan að segja mitt að það sem gerist síðan að í byrjun á september, það bara gerist það rætt og það einhvern veginn, hefur aldrei gerst áður að það gat enginn séð það fyrir? Já, já, ég tel að það sé þannig. Reyndar var það nú kannski ekki strax í maí sem að voru óvíðuski en þeir sem fylgdust með málum í Bandaríkjánum vissu að það voru að gerast alvarlegir atburðir í sambandi við undir málslánin þar og byggjast mikil spenna á húsnæðislánamarkaðnum í Bandaríkjánum. Og síðan stafnast þetta upp, það hefði náttúrulega alvarlegi hluti gerst í Bretlandi og svo náttúrulega, já, það var endar í veturinn hérna 2007 í mars sem að ber Stjörnsbankinn í Bandaríkjónum fór yfirum. En þegar það komið fram í september sko, og það sem að ræður úrslitum sko, í heimsækkerfinu er fall Lehman Brothers sem var 15. september 2008 og þá fraus alheimsmarkaðurinn með fjármagn það frausu allar leiðir til þess að útvega sér lánsfjármagn og Hans. Þessu fundu náttúrulega íslensku bankarnir illa fyrir eins og er mann ég nú eftir því að nokkrum dögum eftir að Lehman bankinn fjalla þá gaf Fjármál eftirlit íslenska út tilkynningu um að þetta hefði ekki bein áhrif á íslensku bankana. Og það var rétt að þýliti til að íslensku bankarnir áttu ekki beint sko bréf í Lehman sem höfðu orðið verðlaus. Hins vegar hefði þetta mikil áhrif á íslensku bankana eins og allan fjármálaheimin vegna þess að það brast traust og það var hvergi hægt að fá fjármagn. Til dæmis Glitnir var í óða unna að reyna að selja eignir sínar í Noregi. Einmitt. En það klikkaði út af þessu og Danske Bank neitaði að veita þeim undirskrift sem þurfti til að klára málið. Það hefði breytt alveg gríðarlega miklu ef að það hefði náð fram að ganga. Er einhver atriði sem að setja í þér sko, ég man þegar ég tók eitthvað að viðtali Björgvin Sigurðsson hérna viðskiptaráðherra fljótlega eftir þetta þegar hann var að lýsa því fyrir mér þegar hann hérna hringir í ofboði í beina útsendingu á Rás 2 til Rás 1 til að komast inn í morgunfréttirnar af því að það var bara seðlaforði Íslands var að klárast sko það þurfti að hérna koma okkur skilaboðum til fólksins. Sko við fólk núna gleymir því hvað þetta var hröð atburðarás. Þetta var gríðarlega hröð atburðarás og menn þurftu að standa vaktina alveg allan meir og menn allan sólarhringin. Það var alltaf eitthvað nýtt að gerast. Stundum heldum menn að það væri hægt að það væri eitthvað að rofa til en síðan bárum við gæfu til að taka réttar og skynsalegar ákvarðanir þegar á hólmum var komið og með því að setja niður laun. Ertu sáttur við þegar þú horfir til baka núna hvernig Ísland kom út úr þessu? Sko, það er eiginlega ekki hægt annað þegar maður horfir til baka og lítur yfir svona sviðið í heildsinni. Neyðarlögin björguðu, liggum við að segja, öllu. Og við hefðum farið miklu betur út úr þessu öllu saman dagan á eftir ef að Bretarnir hefðu ekki sýnt okkur alveg fádæma ruddaskap. Bæði með því að neita að veita breskum bönkum í eigu Íslendinga sömu fyrir greiðslu og öðrum bönkum. Þar að segja að þessi tveir bankar sem að voru breskir en voru í íslenska eigu, þeir voru látnir sigla vega allar veraldar í staðins að fá eðlilega fyrir greiðslu en svo kom í ljós þegar þeir voru gerðir upp að þeir hefðu ekkit farið á hausinn nema því að þetta var gert svona og síðan þetta beitti Gordon Brown og hans stjórn hryðjuverkalögunum á okkur sem að þýtti það að það var ekki hægt að stunda eðli viðskipti við Íslendinga og við fórum á lista yfir hryðjuverkasamtök og það var náttúrulega eftir og að hyggja er það náttúrulega alveg gali sko. Það var auðvitað alveg gali og það var allt byggt á miskilningi og rugli sem að Hannes reyndar útskýrir mjög vel í þessari bók og Alastair Darling ákvaða mistúlka samtal sitt við Árna Mathiesen og setna var það viðurkennt í beskri þingnefnd að hann hefði ekki farið rétt með
og það var fleira þarna sem að gera það verkum að þetta fór sem fór til dæmis var ákveðið þarna á sama dag og neyðarlögin eru sett að veita Kaupþingi neyðarlán, stórt og mikið lán sem seinna því miður glataðist en ef að Bretarnir hefði ekki hagað sér svona eins og þeir gerðu þá er líklegt að Kaupþing hefði lifað af og það hefði breytt mjög miklu ef einn bankinn hefði lifað þessar þrengingar af og þetta lán var frá mánudegi til föstudags, þetta var lán til 4 daga með gríðarlega öflugum veðum, allsherja veði sem áttu að tryggja líka aðra skuldir Seðlabankans eða Kaupþings við Seðlabankans en Seðlabanki veitti þetta þrautavara lán og það var haft samráðið við mig og það hefur nú mikið verið skrifað þetta en það var auðvitað gert til þess að reyna að halda lífi í einu bankanum, þeim stærsta og ef hann hefði komist í gegnum þetta þá hefði staðan bara verið allt önnur. Ef þú horfir aðeins yfir sko sviðið, við erum búin að tala aðeins þessa polariseringu hvað það ef þú horfir núna á til dæmis íslensk samfélag hvað finnst þér vera svona mestu lykilatriðin í því ef við værum að horfa í hvað ætlum við að gera til að reyna að gera Ísland að farsælu samfélagi núna inn í framtíðina? Já, við erum nú heppin hér á Íslandi að svo mörgu leiti. Það er orkukreppa núna víða lönd. Gríðarlega mikil kreppa og orkureikningar hjá venjulegu fólki út alla Evrópu hafa tvöfaldast ef ekki meir. Og annað eftir því, stríðið í Úkraínu og ruddagangur Rússa gagnvart nágrannar sínum hefur haft stórkostlega búsifjar í fyrir með sér heim allan má segja. En við höfum, sem sagt, erum hér vel í sveitsett, hvað það varðar að við búum hér við okkar fiskimið, það gengur vel í sjávarútvegi og við erum með orkuauðlindirnar sem að maður sér núna hvað gagnast okkur vel bæði í rafmagni og hita og við sjáum líka allan áhugan sem er á því að afla meiri orku og það er enda brýn nauðsinn út af orkuskiptum og slíku og svo þarf að menn bara ákveða sig hvað vilja menn ganga langt í að virkja vindin til dæmis sjávarfalla virkjanir eru sennilega allt úr dýrar eins og sækir standa, það er borgar sér ekki þó að teknin sé þetta sé framkvæmalegt En hvað með bara að lífi sátt úr samlindi? Saman. Já, það er það sem mér er svo umhugað, sko. Það er eitthvað neginn veit ekki, kannski er maður að ígja það í sínum eiginu sem mér erist eitthvað neginn auðvitað eru hluti sem þarf að laga. Það er gríðarlega sorglegt að það sé ákveðin hópur sem bara lifandi fátæktamörkum á Íslandi og það eru hluti sem ættum öll að geta verið sammála að laga. Já. En hvað getum við gert til þess að einmitt lifa saman þó sem ósamála. Ég einhvern veginn að reyna að finna lausnin í því. Já, ég nú ekki með þá lausn hérna með mér. En okkur ætti nú að geta tekist þetta mun betur en mörgum öðrum af því að við erum lítil þjóð og við erum frekar einsleit þó að fjölbreytileikinn sé nú að aukast hérna hjá okkur eins og allir vita. Ég ætla að bæta aðeins við þarna varðandi sko útkomuna þarna úr bankarhruninu öllu. Að sko Alþjóða gjaldeyrissjóðurinn reiknaði það út fyrir nokkrum árum að íslenska ríkir hefði hagnast 9% af þjóðarframleiðslu við það að beita þessu neyðarlögum og taka yfir bankana eins og gert var. Bankarnir reyndust eiga það verðmætar eignir að út úr þessu eftir því sem að var unnið úr þessu að þá var hérna mynduðust þessi verðmæti sem að Ríkissjóður Íslands eignaðist og það er smám saman auðvitað verið að reyna koma þeim verðmætum í hús til dæmis með því að selja síðan bankana og annað atriði sem að skipti gríðalegu máli á þessum árum sem liðið hafa það var í tíð ríkisstjórnarinnar frá 13 til 16 þegar Sigmundur Davíð forsætisráðherra og Bjarni fjármálaráðherra og hópurinn sem tók að sér að semja aflandskrónurnar við kröfuhafana ég held til að þar hafi verið unnið algjör kraftaverk sem hafi skipt alveg gríðalegu máli og fleiri 100 milljarðar króna sem komu þá heim inn í þjóðabúið
með þeim samningum. Og það lá svo sem ekkert í augum uppi að það myndi ganga. Mm-hmm. En það gerði það og allir sem að því komi hefa mikið rós skilið. Heldurðu, eru þið komin bara til að vera núna á Íslandi? Hérna, við já. Hjónin, já. Við eigum heima hér. Því ykkur hérna, ykkur leið vandalega vel í Bandaríkjunum en þið eru búin að kalla það gott? Já, okkur leið mjög vel í Bandaríkjunum. Ég, eins og ég sagði áðan, var þær í 6 ár sem ungu maður, stúdent. Og síðan voru við önnur 6 ár, 6.5 ár núna og seinni hluta ævinnar þegar að ég var sendi herra og síðan í stjórn Alþjóðabankans. Það var mjög gott tímabil og gott að búa í Washington sérstaklega sem borg sem ég þykir afskaplega væntum. Og auðvitað fengum við tækifæri til að kynnast þar mjög mörgu fólki, bæði í stjórnmálum og báðum flokkum, úr menningalífinu, úr dómskerfinu og úr bandaríska hernum og fleira og fleira. Maður kynnist alveg gríðarlega mörgu góðu fólki í þessu starfi fyrir utan auðvitað kollega frá öðrum löndum mm-hmm. sem að við erum áfram í sambandi við marga þeirra. Hvað það fyrir utan bara börnin og barnabörnin og fjölskyldina sem að færi ykkur til að vilja vera á Íslandi? Já, þetta er náttúrulega bæði erfið og auðveld spurning sko. Við erum Íslendingar og viljum búa hér og vera hluta af okkar samfélagi og leggja okkar að mörgum hérna. En auðvitað það margt sem að togar í útlöndum. Maður skilur fólk sem að vill setja stað þar sem betra veðurfar og mm-hmm. og kannski ódýrar að lifa og svo framvegis, maður verður að sýna því skilning en við höfum til dæmis aldrei geta hugsa á okkur að eignast húsnæði í öðru landi eins og margir gera og maður skilur það vel þó okkur þykir gaman að heimsækja önnur lönd og höfum við að farið Maður fara að pæla í þessum með veðurfari sko, því það náttúrulega eitt af því sem sækir sem að hérna, við sækjum kannski mest í útlöndum og ég með þessa teóriu það væri gaman að skoða umræðun á Íslandi sko. Ég held að hún hérna sé talsvert jákvæðar og ákvæðin árstíð heldur en annarri og minnst eins og við okkur vantir stundum að taka inn í myndina á ákveðnu tímabili er þetta bara orðið dálítið hart, það búið að vera að dimma lengi og vetur lengi og þó endurspeglast það svolítið inn í þjóðfélagsumræðan sko. Þannig að það veri gaman hvort að þín reynsla hafi verið svo að þetta væri oft orðið dálítið þungt svona í umræðan var orðið svolítið þungt svona í janúar, febrúar, mars þá var fólk orðið reiðara sko. Ég veit nú ekki hvort það eftir að alhafi það sko, það var nú hérna já, nú stundum haldið fram að þunglindi og annað svona sem fylgir skammdeginu sem er áberandi í þjóðfélögum eins og okkar en ég veit það ekki ég hef komið til Norður Noregs að vetralagi og þar er nú aldrei dagsbirta sko það er svona skíma í nokkra klukkutíma en annars er bara svartnætti og hérna ég held að sé ekkit sérstaklega þægilegt að búa við þau skilyrði en þetta gera nú bara margir Já, rétt, mannskepna lætur sér hafi Já, já Ef ég spyrði bara svona rétt í blá lokin þegar þú horfir tilbaka yfir farin veg og svona ef ég sletti þitt legacy í stjórnmálunum hvað við erum búin að tala svona eitthvað sem þú hefði kannski vilja gera öðruvísi hvað ertu ánægðast með? Ég veit það nú ekki, það þegar maður búin að vera svona lengi í þessu, þá er auðvitað mjög margt sem að maður hefur komið nálagt. Ég var til dæmis formaður nefndarinnar sem að leiddi breytingar á stjórnarskránni frá 1995 á mannréttindakaflanum og það, þó að það hef verið hart deilt meðan það gekk yfir að þá held ég að það sé almenn niðurstaða manna að það hefur verið mjög farsæl breyting. Og hvað var það helst sem við breyttum þar? Við breyttum sem sagt öllum 7. kaflanum, hann var endurskrifaður þar að segja og uppfærður sem sagt greinarnar um mannréttindi og ég stýrði því verki og svona ýmsir lögfræðingar voru nú tortregnir í minn garða því að ég er nú ekki lögfræðingur en ég hafði mjög góða aðstoð
í þessu og aðal ráðgjafi minn í málinu var nú engin annar en Markus Sigurbjörnsson seinna forseti Hæstaréttar. Nú annað mál sem að ég hafði mikinn atbeina að var fæðingarorlofsmálið árið 2000 sem fjármálaráðherra. Þau mál voru í algjöru klessu, það voru svo mikið misræmi í réttindum og öðru og það tókst að koma því að það farveg sem allir þekkja núna. Ég hafði mikið að gera með samningana við Bandaríkin þegar þeir ákvaða að fara hérðan með sitt herlið. Bæði sem utanríkisráðherra og svo forsætisráðherra og við skrifum undir, ég skrifaði undir í Washington nýja yfirlýsingu sem tók við af skildum þeirra eftir að þeir ákvaða að fara hérðan með sitt herlið. En það mjög athyglisvert í sambandi við það að þegar ég kom svo þarna sem sendiherra tíu árum seinna eða þarumbil að þá hefðu þessum mönnum öllum snúist hugur sem að beittu sér fyrir því að loka varnarstöðinni hérna í Keflavík. Og sögðu við mér fullum fettum, þetta voru meiri háttar mistök og þetta er áður en hótgræðinu stríði sem það byrjar. Mm-hmm. Og eftir að það byrjaði þá var náttúrulega að sjá allir í hendi sér hversla glabræði þetta var að draga úr vörnum hérna á Atlantshafinu. Hins vegar hefur í góðu samstarfi verið byggð upp aðstaða fyrir bandaríkjamenn og fyrir NATO löndin til þess að stunda hér eftirlit svo kallað loftvarna eftirlit air policing sem fer fram reglulega hverju ári og sömuleiðis eru bandaríkjamennirnir komnir aftur með nýja útgáfu af kafbátaleitarvélum P8 vélar sem eru svona hernaðar útgáfa af Boeing 737 farþegaflugvélunum og þessar vélar stunda hér kafbáta eftirlit og eru hér mjög reglulega með sitt tæknilið og þetta er mikilvægt framlag okkar hálfu til varna Atlantshafsbandalagsins að leggja til aðstöðun undir þetta. Mm-hmm. Og ég held að það skipti heilmiklu máli að hafa þennan liðsafla hér þó þetta sé ekki venjulegu vopnaðir hermenn þá er þetta tilheyri þetta fólk bandaríska sjóhernum og þess vegna er þetta sem sagt viss fælingamáttur bara í því að hafa þetta fólk og þessa aðstöðu og þessar flugvélar hérna. Mm-hmm. Þannig að það er ýmislegt sem að hefur verið að gerast og er í þróun. Þetta kemur nú svo sem ekki til að góðu en þetta sýnir nauðsyn þess að við verðum að hérna vera á varðbergi hérna á Íslandi. Við erum ekkit undanskilin því hver veit hvað Putin dettur næst í hug. Mm-hmm. Ég hérna vil nú ekki spá neinu slæmu það hérna hjá okkur en ég meina hann er varhugaverð maður. Ég hitti hann nokkrum sinnum þegar ég var forsætisráðherra og mér fannst augun í honum stingandi köld. Já, það er svoleið. Grá og köld. Það er svoleið. Fyrstu ykkur tilfinningu fyrir manneskinni? Nei, ég bara líkaði ekki sérstaklega við hann, sko. Ég auðvitað talaði ekki við hann lengi eða hitt hann ekki oft en svona, nokkur skipti. Hann, ég man að hann lét alltaf bíða eftir sér á leiðtogafundu NATO. Hann kom á leiðtogafundu NATO í Búkarest sem sérstakur gestur og lét fundin bíða eftir sér í mistkosti korter, alla þessa leiðtoga, George Bush, Gordon Brown og Angela Merkel og þetta fólk. Og síðan var haldin veisla kvöldið og hann lét bíða sér í hálftíma. Og þá var forseti Rúmeníu gjörsvanlega frík út því að hann hélt að bráðu myndu bara menn labba út úr veislunni. Já. En það létu sér nú hafa þetta og Bush satt þarna og beið eftir honum eins og aðrir. Þannig að þetta er mjög undarleg típa og undarlegar aðferðir í mannlegu samskiptum verið ég að segja. Mm-hmm. Og þetta ófyrirgefanleg framkoma í Úkraínu. Þú ert að fara annað. Frábært að fá þig heimsókn. Takk að þið fyrir. Og bara takk innilega fyrir spjallið. Takk sömuleiðis. Og gangi þér vel framtíðinni. Já, og þér líka. Takk.